Ты знаешь, я не сразу понял, что это была любовь. Сначала просто интерес, взгляд, пара фраз ни о чем, но потом все стало громче внутри. Как будто кто-то включил музыку на полную, и я уже не смог ее выключить. Танышканбыз өркөбүз көз мезгилинде, жазып калдың сен мага бир жан кечинде, күн суук кезинде көз мезгилинде, жазым сага жооп саат 2-де, башталдыгы ой биздин сүйгөй эчтеп бай жүрөккө жат. Түнү бою уктабай ойлорумда сен, жаным жүрөгүмдү ээлеп алдың сен. Бир көз кечинде сен узаткан эсимде, сенин көзүң карагатай жанып турган мен. Садагам айтчы мага бир жооп, ооба же жок, өзүң болчу менин жанымда. Менин өмүрлүк жарым болуп берсең, мен эң бактылуу адам болмокмун. Сени менен ар дайым менин жүрөгүмдө согуп калдың сен. Осень — это время, когда природа учит отпускать. Мы тоже учимся. Любовь не умирает, она просто меняет форму, превращается в воспоминание, которое греет, когда вдруг снится. Көздөрүңдүн карасы, жүрөгүмдүн нарысы, болдуң мага сен дайым, махаббаттын